Mon èkasokanè mardhika, iyâ mardhika, èkasokanè juwâl, juwâl. Artèna ustad berhak ajuwâl morèdda. Apa polè kèyaè? Ustad, yâ. Ustad berhak ajuwâl morèdda. Ollè la. Anèka mon morok sèttong. Ah, sèttong pèra'. Mon takèr awisuda, arèya wisuda purna siswa. Mon takèr awisuda, bârâmpa horop la? Bâ, mon takèr wisuda, bârâmpa kètab sè hatam la? Juwâl bân dhi' majhâdhin, bâ. Ta' napa. Ollè. Mèla bâdâ dhi' majhâdhi' la mèngè-mèngè rowa. Oh, angghuy ta' bisa. Yâ, juwâl jârèya, Pak. Arèya, ghâbây, ghâbây paghâr. Apa? Opamana para rabu sadhâjâ. Tapè ta' kèra para rabu, ta' kèra. Adâ' kèyaè pas takèr ajuwâl santrèna. Adâ' kèyaè pas ajuwâl morèdda. Adâ' kèyaè ngakan santrèna. Kèng mon santrè ka kèyaèna, woh. Arèya, dâ' teggun barokah rèya. Tajhât la biyasa para rabu sadhâjâ. Bâdâ karèna aèng, rebbhuwân dhâggi', karèna kèyaè, barokah. Karèna tè, karèna kèyaè, barokah. Arowa, è dâlem rowa polè, rowa. Dhâggi'. Jâgâ è dâlem rowa. Obus rowa. Bâdâ nasè' èkakan, barokah. Arowa mon tadâ' teggunna bânnè santrè bhuto barokah, santrè lapar. Sè mangkadhâ ngara ta' ngakan ghâllu ngarawa. Lapar dâpa' ka sakola'an. Nga' ghânèka para rabu sadhâjâ. Sakalèyan aghi', mudah-mudahan ana' dân kaulâ para panjhennengngan ngajhi sakola mondhuk è ka'dinto, mandhâr-mandhâr satèya santrè ana' poto sè barokah. Amin. Allahumma amin. Ajunan para rabu sè moljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè bhâdhân kaulâ moljâ'aghi. Sèttong. Nomer duwâ', para rabu sadhâjâ, dân kaulâ sareng para panjhennengngan adalah penanggung jawab ana'. Kita tahu ana' nèka nè'matta Pangèran. Alhamdulillah, èparèngè ana' bi' Allah. Tapè di balik panèka, para rabu sadhâjâ, kèdingngaghi, ghi, pèrengngaghi. Ca-caca dhibi', kemudian konsep apa yâ sè molaè ghellâ'. Nah, kaulâ èman para rabu, kaulâ lesso, cè' lesso. Kè entar ka pangajiân panjhennengngan ta' paham, kaulâ rogi, wah, katon, wah, mon ta' ollè èlmo, ro. Entar pangajiân, wah, orèngnga pagghun ngong-lèngongan, ta' ètemmo jâlâ, waduh. Èngghi mon ghânjhârân ollè para rabu. Kèng mon ta' ngartè, èman, wah. Èman. Pon, pertama. Dân kaulâ para panjhennengngan orèng towa adalah penanggung jawab, penanggung jawab ana', yâ. Kita tahu mon ana' nèka nè'matta Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah èberri' ana'. Alhamdulillah èparèngè pottra sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Coma di balik panèka tanggung jawab para rabu sadhâjâ. Jhâ' sakèng ana' sè namennana orèng towa. Jhâ' sakèng bibit sè nemmen ana' rè orèng towa. Sabâ' jhubâ'na dân kaulâ para panjhennengngan, mon ka ana' pagghun terro ana' sè bhâghus, èngghi napa èngghi? Sabâ' jhubâ'na dân kaulâ sareng para panjhennengngan, mon terro ana', ana' saleh. Adâ' orèng sè jhubâ' terro ana' korang ajhâr, ta' nemmo para rabu sadhâjâ. Can orèng malèng jhubâ'. Tapè mon ana' padâ parnyonan, mandhâr ta' dhâddhiyâ malèng bâ'na, Cong. Sèngko' kèng ta' nemmo lako laèn, arèya malèng, la. Can orèng malèng jhubâ'. Otabâ bhâjingan, bhâjingan can orèng jhubâ'. Kèng mon ka ana' ella, na', kèng la dhâdhu-budhu nengko', dhâddhi bhâjingan. Mon bâ'na ella, Cong, jhâ' dhâddhi bhâjingan. Mon bâ'na ella, jhâ' dhâddhi malèng. Arèya rèng towa malèng. Kaulâ bân sampèyan ghi' bânnè malèng. Kaulâ bân sampèyan bânnè bhâjingan. Alangkah baiknya manabi ana' dân kaulâ para panjhennengngan èghâbây orèng sè tako' dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ana' la bhâghus, ana' dâri Pangèran nèka bhâghus. Dhâddhi pottrana panjhennengngan sè ka'dinto rowa sè sakola RA, bâdâ RA-na, Ustaz? RA, PAUD pola? Ada PAUD, ada RA, terros MI, MI, MTS, SMP? MTS. Nah, kèto para rabu sadhâjâ, jenjang pendidikan mulai ana' dari tingkat bawah kèsa para rabu. Ka'rowa ana' bhâghus, la. Ma' èpasakola, ma' èpangajhi, panyarè èlmo para rabu sadhâjâ adalah pertanggungjawaban rèng towa. Bâ' rèng towa rè bâ' kèng ongghuna, yâ, terros bisa mabhâghus ana', mempertahankan bhâghus ana'. Sè ana' dâri Pangèran kan èbâghi bhâghus bi' Allah. Alal fitrah. Ana' rèya alal fitrah. Ana' rè bhâghus. Ana' bhâghus. Ra-kèra sè èberri' ana' bi' Allah, mampukah mempertahankan aib ana' nèka sampè' dhâddhi orèng saè ongghu bân bhâghus? Jhâ' sakèng bibit, ana' rèya bibit unggul, bibit padi. Artèna para rabu sadhâjâ, patao namen. Bârâmma mon ètamen-amen ana', tamen ka tana subur. Dârâmma mon padi, tamen ka sabâ. Olama hikam adhâbu, can olama hikam, "Idfin wujudaka fi ardil khumul, fa inna kullama nabata mimma lam yudfan, lam yatimma nitajuhu." Tamen ana' rèya fi ardil khumul, neng è bhumè sè landhu, bhumè sè subur, bhumè sè bhâghus. Fa inna kullama nabata mimma lam yudfan, lam yatimma nitajuhu. Kalau terpaksa salah tanam, lam yatimma nitajuhu, maka ta' bhâghus selbi'na. Mon bibit padi, tamen ka sabâ. È dimma sabâ? È tèmorra pasar, è Lenteng, wah, aro sabâ. Dhâddhi bibit padi, tamen kassa'. Mon bibit padi ètamen ka nong pegghâ', ta' dhâddhi padi cèlèkkè, Pa'. Mon pas bibit padi ètamen è bârâ'na rè èpamancar, yâ cèlèkker, Pa', tombuna. Nga' ghânèka, mon. Arapa? È dissa' ro bâto. Anèka è bârâ'na nèka kerrèng, ta' nèng tamennè. Padi. Ana' ghâdhi ka'dinto. Ètamenna dâ' emma'na, yâ tabâ' ka tana sè subur. Karna ana' rè bhâghus. Rèng towana sè ta' bhâghus, para rabu. Ri'-bâri'na saos, sa'-pasa'an. Sènga' ana', yâ, apasa. Yâ, ajhârin apasa. Ana' malè biyasa apasa. Ana' sè kellar apasa sabheddhuk, èpapasa sabheddhuk. Ana' sè kellar apasa saarè, èpapasa sakarè. Ah, eppa'an ta' apasa. Dâremma rèya. Sènga' can kètab Sabina. Sènga' ana' omor 7 taon ajhâri abhâjâng. 7 taon, Ustad. Sekitar kelas 1 MI. Sudah kita pelajari salat. Ada namanya praktek salat. Ana' omor 7 taon ajhâri abhâjâng. Sudah, ustad sudah memberikan pelajaran di sekolah. Ana' rè ajhâri abhâjâng. Ana' 7 taon ajhâri abhâjâng. 7, 8, 9, 10 taon ana' ta' abhâjâng, pokol. Ustad sudah berhak kaangghuy mokol morèd mon ketika morèd rè omor 10 taon pagghun ta' abhâjâng. Kellas 3 pagghun ta' abhâjâng. Ah, arè ngalaghi kan jhâghung rèya. Bâlik, Pa'. Sè bheddhâghi ka ana'. Ngono kèto-kèto. Dhâddhi ana' omor 7 taon ajhâri abhâjâng. 7, 8, 9, 10 taon ta' abhâjâng, pokol. Ana' omor 10 taon ta' abhâjâng, pokol. Mon eppa'na ta' abhâjâng, yâ anjhengngaghi. Jadi mon eppa'na, Pa'. Arèya sè towa sè ta' abhâjâng. Nah, sementara bi' Kanjeng Nabi, rèng towa rèya soro mècè' ana'. Bânnè ustad rèya sè moroka, bânnè kèyaè karo sè molanga. Sapa? Rèng towana. Ketika rèng towa berhalangan dan ta' bisa molang bân morok ana', jhât budhu polè, pasra'aghi ka Nurul Ijtihad. Abdhina kèyaè andi' ana' A, abdhina kèyaè andi' ana' B, abdhina sibuk, abdhina alako, abdhina atanè, abdhina akasap, abdhina adhâghâng, jhât budhu polè, kèyaè. Pola ajunan sè molang saos, èngghi. Arembi' la taon. Ana'na ghendheng kabbhi, kalowar pok-opok panjhennengngan. La, la, la. Mon kèra ghendheng ambu jhâ' arembi' polè. Adhu, jilid burit. Kalowar pok-opok. Sè can Kanjeng Nabi, "Waladun salih yad'u lahu. Waladun salih yad'u lahu." Sè koca' amal sè terros ka akhèrat, sè koca' amal ta' pegghâ'-pegghâ' ra, salah satunya waladun salih yad'u lahu. Ana' sè saleh. Dhâddhi, jhâ' sakèng panjhennengngan andi' ana' 10, panjhennengngan andi' ana' bârâmpa? 10. Sè saleh bârâmpa? Duwâ'ân. Iyâ, duwâ'ân ana'na. Sè bâbellu' rowa rèng-ghârângan nyamana. Ta' maso' ka akhèrat. Nga' nèka para rabu sadhâjâ. Dhâddhi kan èjâb mon can Kanjeng Nabi, "Waladun salih yad'u lahu." "Kullu amal ibni Adam inqata amaluhu." Inqata amaluhu. Nga' nèka mon hadis ghulâ ta' patè cè' apal ka hadis karo. Pokokna artèna nga' nèka. Pajhât hadis mon kè'-nèngkè' ghâllu, pas sengka sè maca. Dhâddhi, bâdâ atoran, "Kullu amali ibni Adam inqata'a amaluhu illa min salas." Aduh, kaloppaè ghulâ. Bâdâ. Artèna nga' nèka, amon amalan Adam rèya pegghâ' kabbhi, kecuali tello'an. Bâdâ nyamana amalun jariyatun, amal jariyah. Bâdâ nyamana ilmin yuntafa'u bihi, ilmu yang bisa bermanfaat. Pas terakhir kan, to, para bu sadhâjâ, "Au waladun salih yad'u lahu." Dhâddhi ana' sè saleh, mon ta' saleh, iyâ ta' maso'. Dhâddhi kan ana' saraju' sè saleh dhâ' duwâ', iyâ duwâ'ân jârèya ana'. Ah, laènna ro rèng-ghârângan kabbhi, rowa. Rèng-ghârângan ghândhâ maso', rowa. Mandhârân ana' ghulâ bân sampèyan dhâddhi orèng sè saleh. Amin, Allahumma amin. Nah, kènto para bu sadhâjâ. Dhâddhi mon bibit, ya bibit bhâghus, tamen ka sabâ. Ètamana dâ' emma mon ana', tamen ka madrasah. Tamen ka madrasah para bu. Arapa neng madrasah? Ada nilai plus. Madrasah andi' nilai plus èlmo aghâma. Èlmo aghâma. Dhâddhi bânnè anu, èlmo aghâma. Manabi neng atoran, "May yuridillahu bihi khairan yufaqqihhu fid din." Orèng mon èkasokanè bhâghus bi' Pangèran, mesthè ngartè èlmo aghâma. Artèna mon la ta' bhâghus can Pangèran, orèng rèya ta' ngartè èlmo aghâma. Mandhârân dhâddhi ana' sè bhâghus. Amin, Allahumma. Ana' tamen ka madrasah. Pagi silakan sekolah formal è ka'dinto. Bâdâ MI, bâdâ RA, bâdâ MI, bâdâ sanawiyah. Èngghi napa èngghi? Sorenya bâdâ diniyah, Ustaz. Ah, alhamdulillah. Bâdâ diniyah. Diniyah kènto para bu sadhâjâ, èlmo fardu ain. Ghedhungnga ka'dimma? Nèka kèya. MI nèka kèya. Woh. Ghânèka polè rombongan. Pèh nyamana sekolah napa nèka, Pak? Sekolah Asaloy. Sekolah MI, èngghi nèka MI, nèka MTS, kènto mon diniyah polè, Pak. Apa tompor pokok neng kanto kabbhi nèka. Nah, diniyana? Maso' sore? Moh èngghi. Èngghi kèng ghedhungnga sèttong èngghi. Oh, èngghi. Ghânèka sè maksod kaulâ. Ajunan para rabu sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè bhunten kaulâ moljâ'aghi, kaulâ maso' sore kèya, para rabu, manabi diniyah. Kèng laèn diniyah. Di bârâ' karo, è compo' di bârâ' karo diniyah bi' pondhuk. Pas di tèmor karo, compo' karo SMP, SMK. Nah, dhâddhi mon ka'issa SMP, SK, SMP bân SMK ka'issa, ka Diknas ka'issa. Manabi diniyah bân pondhuk ka'issa, ka'dissa ka Depag. Dhâddhi nyamana ala umurid dunya waddin. Nah, di tèmor ala umurid dunya waddin di bârâ'. Dhâddhi tèmor nèka Diknas, di bârâ' Depag. Nah, ghânèka bâng-sèbâng, bânnè pas maso' arèya diniyah, arèya SMP, arèya sanawiyah, arèya MI. Maso' kabbhi. Èmo' ora. Mandhâr ghâmpanga rejhekkèna. Amin, Allahumma amin. Nah, tamen ana' ka madrasah, madrasah, yayasan, yayasan. Di bawah naungan yayasan. Ana' para bu sadhâjâ, di yayasan 24 jam full dipantau para kiai dan para ulama. Termasuk ustad-ustad para bu sadhâjâ. Nah, nèka. Sorenya ada diniyah. Sekolah diniyah sore, dhâggi' maghrib, maso' langghâr. Ana' pamaso' ka langghâr polè. Nga' lambâ' walè. Bhâghus istikharah rèng kona. Mon kaulâ ghuwâ sekolah, malem maso' ka langghâr. Èngghi napa èngghi? Maso' ka langghâr. Langghâr ngajhi, Qur'an kènè', Qur'an kènè' rowa bukka' polè. Silakan pottrana panjhennengngan pangajhi ka langghâr. Aro nyamana santrè mosengngan. Maghrib maso', Isya molè. Maghrib maso', Isya molè. Santrè mosengngan. Mangkèna adâ'-adâ' santrè mosengngan. Moseng kabbhi la. Ta' ongghâ ka langghâr. Arèya apa rèya? Arèya korbhina rèya. Nga' ghânèka para bu sadhâjâ. Mandhâr èpasalamet bi' Pangèran. Amin. Allahumma amin. Nah, tamen dessa ana', tamen ka lembaga pendidikan Islam, idfin wujudaka fi ardil khumul, fa inna kullama nabata mimma lam yudfan, lam yatimma natahu. Tamen ka sè subur. Mon ètamen ka tana kerrèng, ètamen ka tana bâto, ètamen ka tana bâlikker, ta' dhâddhi padi. Iyâ, jârèya tombuna para bu sadhâjâ. Èngghi napa èngghi? Enga' ghânèka para rabu. Jârèya kadhâng sè towa jhât sè ta' mana. Wuh, andi' ana', dinah la ta' osa mondhuk, nyolok bhâi. Ella ana'na asakola ghu-lagghu biyasana kol 12. È compo' manabi kol 12 saparap, kol satengnga sèttong, Kok 12.15 sampè' 12.30, buru molè. Mala kadhâng ana' nèka para rabu sadhâjâ mon ta' sala, kol 3 ghi' ta' dâpa' ka bengkona. Dimma sè ajhâlân? Bâdâ sè mondhuk ka Tektona. Bâdâ sè mondhuk ka DSI. Bâdâ sè mondhuk ka Waterpark. Bâdâ mondhuk ka Bukittinggi. Adhu. Ma' takèr èlmo, ma' takèr tatakrama, asoroy ta' tao. Sènga', Cong, yâ, mon asoroy padâ bâbâ, dâ' iyâ, satèya asoroy è padâ attas la. Yâ jhângghâr, Pa'. È dimma sè talèmpet pèkkèranna? Asoroy rè, Cong, padâ bâbâ, ghântheng, è padâ iyâ, è padâ attas. Bah, yâ jhângghâr ghi' dâ-ngodâ para rabu. Aè semprot bhâi pamèra, rèng-ghârângan. Ottèya kacang, enga' seppet obun, bah. Gaya, can, bânnè gaya rowa ghilâ rowa. 11.30 lèbât 10. Wah, pamondhuk ka rumah sakit jiwa Sorbhâjâ, wah. Bâlâkbâk ta', bah? Gaya, can, ghilâ. Mondhuk dâmma, yâ? Yâ, jhâ' bânnè mondhuk ka dânna' para rabu sadhâjâ, wah, mondhuk ka Bukittinggi. Bukittinggi orèng ghilâ kèya. Bu, ghulâ kaonjhângan ka kessa para rabu. Ma' ènyamaè Bukittinggi, ma'nè bânnè, pala bukit tinggi, mon lembâ, cora. È dimma bhâsa dimma, ro? Ajhâr bhâsa Indonesia ka dâmma lembâr. Bukittinggi. Mon dâlem, yâ cora mon dâlem. Pala bukit tinggi. Mon ta' tinggi, yâ tidak bukit. Mon colbeng, cora nyamana. Anèka jhâ' ghi' ngoca' Bukittinggi nèka, arè jhâ' la ngolbu è dinna' arè. Ghânèka, jhâ' dheng-ghedheng ghâllu todus orèng. Pas ètolès, Bukittinggi. È dimma bâdâ bukit Keldem? Jhâreng mon bukit jhâ' tinggi. Can ghulâ mè' apa Bukittinggi? Kan pènang. Bukittinggi rè kan pènang èpamanjheng pampa'. Pas, yâ, ta' èndhârâ mèyan, bungkan paddhi ro, orèng nyono' kabbhi ghellem jârèya. Adhu, bengkona keramik kedhung-kedhungnga, ma' nyono' ghellem dârâ mèyan. Ma' dheng-ghedheng ghâllu, arowa ghemmek maghâs. Mara ngako, sapa'an sè dâpa' ka Bukittinggi, bâgiân mek-ghemmek satèya rèya. Sè kemman sè dhâddhi ghemmek, mara ngako. Jhâ' la, la, la. Bengkona, wa, bengkona keramik, wa. Ma' nyono' ghellem dârâ mèyan dhika. Ma' la lora ghâllu. Ongghuwân, iyâ mondhuk dessa, ana' ajhângghâr, Pa'. Nga' ghânèka para rabu sadhâjâ. Nah, demikian dan aturan, "Idfin wujudaka fi ardil khumul, fa inna kullama nabata mimma lam yudfan, lam yatimma nitaju." Tamen ka sè bhâghus, tamen ka Lembaga Pendidikan Islam, LPI, Lembaga Pendidikan Islam. Kèto biyasana di bawah naungan yayasan. Yayasan kèto bâdâ kèyaèna para rabu sadhâjâ. Bâdâ kèyaè sè mantau pottra dân kaulâ para panjhennengngan. Mudah-mudahan barokah. Amin, Allahumma amin. Kèto para rabu sadhâjâ. Ma' lang-palang ghâllu koli, ta' apasa, abâ'na malarat, ta' soghi-soghi, orèngnga ghâring, dâpa' ka akhèrat maso' naraka. Palang du kalè. Neng è dhunnya malarat, ka akhèrat maso' naraka. Nyamanan Cèna mon maso' naraka. Cèna toko rajâ, pèssè bânnya', orèngnga soghi, motor rajâ kènè', potè celleng, bânnya' motorra. Abhâjâng ta' osa abhâjâng, apasa ta' osa apasa. Terros para dâpa' ka akhèrat maso' naraka, nyaman. Karna neng dhunnya cè' la nyaman. È dâpa' ka akhèrat maso' naraka, nyaman. Mon ghulâ bân sampèyan akoli. Orèng akoli, èkakana malarat, soghi ta' soghi, bettessa ghâli èngakan kornis tekker parara. Arèya ghi' maso' naraka, palang du kalè. Neng è dhunnya masakkat, ka akhèrat maso' ampon, mandhâr ta' maso'a naraka. Amin, Allahumma amin. Nah, terro ana' bhâghus molaè dâri abâ' dhibi'. Sè towa bhâghus panjhennengngan apasa, panjhennengngan abhâjâng, panjhennengngan jhâ' nya'-bânnya' alako dhusa, terpaksa talampos adhusa, asapora dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu. Asapora ka Pangèran, sènga' orèng towa, pabhâghus kadâ'. Terro andi' ana' sè abhâktè ka orèng towa, pottrana panjhennengngan malè ta' bângal ka panjhennengngan, sampèyan abhâktè ka orèng towana kadâ'. Kanjeng Nabi adhâbu, "Birru aba'akum tabirrakum abna'ukum. "Birru aba'akum tabirrakum abnaukum." Bân pabhâghus ka rèng towana. Bân pabhâghus ka rèng towana. Mon bân bhâghus ka rèng towana, maka ana'na bân bhâkal bhâghus ka bân. Panjhennengngan mon jhât abhâktè ka rèng towana, panjhennengngan mon jhât ta' bângal ka rèng towana, ana'na sampèyan ta' kèra bângal ka sampèyan. Nyaman, bâ. Èngghi napa èngghi? Bâ, mon sampèyan cengkal, panjhennengngan jhât meller, akaca ghâllu, ma' tang ana' meller, yâ. Mèkèng mellerran engko' rèng jhât sara'an ongghu lambâ'. Buh, mandhelli keppa'en sè manglo ana'na. "Adhu, Cong, ma' kal-cengkal ghâllu bâ'na, ngala' ka sapana?" "Iyâ, ngala' ka dhika." Ta' kèra ngala' ka rèng Banyuwangi. Èngghi napa èngghi? Sè lakè', sè binè', "Mana' bân jhebbhing, ma' ter-lèter ghâllu?" "Iyâ, ngala' ka embu'en." Nga' ghânèka, para. Mon jhât la embu'en la ghu-lèghu, ra, antos ana'na jârèya. Mangkèn rèng binè' kan jhât la lik-tabâlik, para rabu. Sè lakè' nompa' Vario, sè lakè' nompa' Scoopy, sè binè' nompa' Ninja dâ' iyâ, Pa'. Sè kemma sè lakè' rèya ongghuna. Wuh, nompa' motor sè jâ-rajâna bisa. Mon lakèna ngaraè mek-mek ngarajâ, Pa'. Ta' èpaneng-neng sakalè. Dhâddhi, torè, na, paros loros kana. Mon la nè' binè, iyâ nompa' sepèda Scoopy, na, angghuy binèna. Lakèna angghuy sepèda sè lakè' bhâi. Sè binè' mandhâ ma-nyaman, dâmma lakèna. Nga' ghânèka para ustad. Ajunan para rabu sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè bhâdhân kaulâ moljâ'aghi. Dhâddhi, mon ana' terro bhâghus, kita mulai dâri abâ' dhibi'. Atoran Kanjeng Nabi, "Birru aba'akum, tabirrakum abnaukum." Bân pabhâghus ka rèng towana, ana' pas bhâghus. Mudah-mudahan dân kaulâ para panjhennengngan bisa mabhâghus ana'. Amin, Allahumma. Sèttong. Nomer dua, para rabu sadhâjâ, ana' bhâghus panèka usaha. Panjhennengngan jâ-kajâ usaha. Usaha dâ' remma? Usaha pasakola, usaha pangajhi, usaha pamondhuk sampè' marè. Ta' usaha, ta' kèra ollè ka èlmo. Kanjeng Nabi adhâbu, "Al-ilmu bit-ta'allum la bin-nasab." Ilmu ini belajar, ilmu ini asakola, èlmo rèya mondhuk, la bin-nasab, bukan karena faktor keturunan. Mon terro andi' èlmo ana' pènter asakola, terro ana' alèm iyâ pamondhuk, jhâ' maca katoronan. Dhâggi' saya katoronan Jukotolè, saya katoronan lora-lora, kèyaè-kèyaè, mon ta' ngajhi lora-lora, loraèngen. Pokok teka la lora, mon ta' ngajhi ghendheng, dhâddhina loraèngen. Teka lora kèr-kèr, Pa'. Èmo' lora sè ngarè. Buh, saya dârâ mèra, dârâ biru, bâ, mon ta' ngajhi, dârâ èlongen. Ta' bisa. Pokokna al-ilmu bit-ta'allum. Ilmu ini belajar. Tekanan malèng mon ngajhi, iyâ bhâghus. Tekanan bhâjingan asakola, iyâ bhâghus. Tapè anan kèyaè mondhuk ka nong pegghâ', iyâ ta' kèra bhâghus. Cèrèk jârèya, Pa', dhâddhi. Ma' mondhuk dhâssa, Pa', nè-bânnè. Nga' ghânèka para sadhâjâ. Belajar. Dhâddhi al-ilmu bit-ta'allum la bin-nasab, bukan karena faktor keturunan. Jhâ' bâca bângatowana, "Engko' lora, engko' kèyaè, engko' anu." Bâ, èlmo bân pangkat, pangkat bân èlmo ta' toron. Mon tel-ghâtel, toron. Mon embu'en kèr-kèr, ana'na buru ca'en, èjâb rèya la. Nga' ghânèka para sadhâjâ. Dhâddhi usaha. Itu pun para sadhâjâ, èlmo kèto usaha sè ongghuwân. Mon usaha dâi-bâdâi, ta' bisa para sadhâjâ. Ongghuwân. Bâdâ dhâbu, "Biqadril kaddi tuktasabul ma'ali, wa man talabal ula sahiral layali." Kalabân kadar paya, kadar pengorbanan, kadar semuanya, tuktasabul ma'ali, akan didapat pendapatannya. Dhâddhi, mon bhâjângnga 10, ollèna 10, mon bhâjângnga 50, ollèna 50, mon bhâjângnga 100, ollèna 100. Mandhâr barokah saos ollèna. Amin, Allahumma amin. Ajunan para rabu sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè bhâdhân kaulâ moljâ'aghi. Kemudian para rabu sadhâjâ, ana' bhâghus ollè èlmo kènto para rabu, nomer tello', bhândhâi. Biayaèn, pottrana panjhennengngan bhândhâin. Samangkèn orèng towa nèka nyarè sakola'an sè ta' osa abhândhâ. Amè' bâdâ sakola'an gratis, jhâ' bâdâ sakola'an adum pèssè, pora sakola'an. Pokokna rèng towana sè bânnya' rèya mencari kehidupan dengan lembaga pendidikan. Ana'na nèka bâlânjhâ. Wah, ta' bisa, para rabu sadhâjâ. Ana' mon ngajhi ta' bisa. Coba baca ros-loros saos. Orèng mon bhuto èlmo rèya, can atoran, "Dzaka'un wa hirsun wa istibarun wa bulghatun wa irsyadu ustadzin wa tulu zaman." Ennem rèya. Mon terro èlmo sèttong, dzaka'un, sehat, akal, cerdas, pèkkèranna bârâs. Dhâddhi mon ghilâ ta' bisa. Pokon mon bhuto èlmo, ta' bisa mon ghilâ. Nurul ijtihad, ta' narèma morèd bân santrè ghilâ. Arapa? Ustadda tadâ' sè ghilâ polana. Nah, dhâddhi ta' bisa. Mon la ghilâ, papolong padâ ghilâna. San-mèsan salbut rèya. Mon kantong ta' bisa. Dzaka'un wa hirsun, bân kodhu. Orèng towana kodhu, ana'na kodhu, morèdda kabbhi kodhu. Wastibarun, bân sabbhâr, betta, tadâ' nèmbhârâ' nèmor, asakola. Anis yang dimaksud nèka, wa bulghatun, bân biaya. Dhâddhi orèng bhuto asakola, bhuto èlmo, majâr biaya. Bânnè, ollè bârâmpa bhântowan mon sakola'an, yâ? Ollè bârâmpa? Wah. È dimma bâdâ èlmo? Ta' kèra ollè ka èlmo, terpaksa ollè èlmona ta' barokah. Arapa? Gratis. Èngghi napa èngghi? Ghulâ ngoca', è dinna' adâ', tidak boleh gratis, sekecil apapun, èyatorè. Majâr. È ka'dinto sanapa? Manabi bâdâ SPP-na, Ustaz? Sobung ongghu, SPP, dâ' sakalè. Imtihan sanapa imtihan? 300. Imtihan 300, SPP tadâ' la. Dhâddhi sataon 300 nèka adâ' polè. Allah, rembi' bhâjângen, Bu. Modâ sakola'an, 300. Orèng alandu', orèng akoli, bânnè alandu', orèng akoli saos sè modâ 70.000 saarè. Orèng akoli saarè 70.000, sè modâ rè la. Bâdâ mon tokang sampè' 100, 110, 100 per arè. Angghep la 70.000 la, dâ-modâna bâbâna rowa. Nèka rèng alandu', para, orèng akasap, orèng akoli, koli. Mon saarè, 70.000. Mon 10 arè, 700.000. Mon sabulân, 2 juta 100. Orèng akoli tèng sabulân 2 juta 100. Mon 10 bulân, 21 juta. Orèng akoli 10 bulân, 21 juta. Orèng asakola sataon, 300.000. Bârâ sampèyan. Ta' sala pèkkèran. Orèng asakola sataon, 300.000, orèng sè akoli 21 juta la. Masa' pa' takèr larangan landu'ân ra bân èlmo para rabu sadhâjâ. Pokon talèmpet pèkkèranna sampèyan para rabu. Talèp-lap la. Sanèka para rabu sadhâjâ. Ghulâ ajhâr lambâ' ghi' asakola, ghulâ sakola ka lambâ' sanawiyah ghi' lu-ghulu. Jhâ' bâdâ, jhâ'. Orèng mon rè'-cerrè' ghâllu nyamana celleng buri'na. Kara. Mon rèng celleng buri'na cerrè', jhâ'. Mon orèng ghilâng, biru buri'na. Iyâ, 300, iyâ, sataon. Biru. Biru buri'. Nèka, ajunan para rabu sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè bhâdhân kaulâ moljâ'aghi. Kanjeng Nabi dhimèn para rabu sadhâjâ asakola kèya. Kanjeng Nabi asakola lambâ'. È kamma sakolana Kanjeng Nabi? Sakola Kanjeng Nabi nèka sa'nèng è Mekkah para rabu sadhâjâ. Nyamana Ghari Hira. Gua Hira, sakola Kanjeng Nabi Gua Hira. Sapa ustadda? Al Ustad Malaikat Jibril alaihissalam. Mata pelajarannya Iqra. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Khalaqal insana min 'alaq. Pelajaran Kanjeng Nabi. Terros Ustaz Jibril adhâbu, "Eh, morèd-morèd, bebas SPP, ndak usah bayar." Can Kanjeng Nabi. Can Malaikat Jibril. Kanjeng Nabi nyaot morèdda, "Iyâ, Pak Guru." Cabis motor, Pak Guru. Ma' bisa ta' osa majâr, Pak Guru. Bâh, bâ'na ta' osa majâr, Cong. Gratis. Apa-napa, Pak Guru? Sakolana bâ'na ghuwâ. Ustadda malaèkat, malaèkat Jibril. "Wal malakul ladzi bila abi wa um, la akla wa la syurba wa la nauma lahum." Ta' osa majâr, sakolana ghuwâ, cè' ustadda malaèkat. Arèya, èrèken ghuwâ rèya. Nèka bânnè ghuwâ nèka. Bhuto semmèn, bhuto, arèya. Paghârâ yâ, wah, can burucon jârèya. Adhu. Bengkona paghâr bessè. Dhing sakolana pas paghârângnga arèya. Dhi' ghulâ padâ, padâ nga' nèka kèya. Persis. Aduh. Warahmatullahi wabarakatuh.